Yesu akubwela posachedwa, waima pakhomo wayandika, wozizindikiro zaoneke, dzamona ndekha Yesuyo ndekha, maso ndi maso dzamona ndekha ine Mpulumusiyo, dzamona nkhope yake yokongola, dzamona ndekha Yesuyo ndekha, maso ndi maso dzamona ndekha ine Mpulumusiyo, dzamona nkhope yake yokongola, dzamona ndekha Yesuyo. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 16 July 2025, Yona subtopic kupasuka. Believer, tikamanena kuti kupasuka ndikusasulidwa, Chichewa china kusakazidwa kapena kuti kuonongeka kwa zinthu. Tikuwerenga buku la Yona chapter number 3 verse number 4, mawu apamwamba, Yona ku Nenevi, kulapa kwa ku Nenevi. Verse number 4, Baibulo linena kuti ndipo Yona ananyamuka. Ndipo Yona ananyamuka kulowa mudzi. Kandikuwerenga bwino kaya? Oh, haleluya! Verse number 4, ndipo Yona anayamba kulowa mudziwo, ulendo wa tsiku limodzi, nalalikira nati, pamenepo atsala masiku 40 ndipo Nenevi adzapasuka. Tipemphere. Atate, ulemelero, matamando, mayamiko zipite kwa inu. Inu ndi Mulungu wabwino, wamkulukulu, mfumu ya mafumu ndi kalonga wa mtendere, amene mumaphunzitsa, amene mumadzudzula. Chitani zimenezi lero mdzina la Yesu, amen. Omvera, dzulo tinali pano, timanena kufulumira. Believer, changu. Tinamona dzulo ife Nkhunda mwana wa Mitayi anachita changu, meseji itamfika kuti pitanso ukalalikire, sanachedwe, adanyamuka nafika Mnenevi, sanachedwe. Baibulo ikunena kuti mkulu uyuyu, Nenevi ngwa mkulu, akadayenera kumzungulira masiku 3. Nenevi ngwa mkulu, koma Yona adalalikira tsiku limodzi, adachenjeza tsiku limodzi, adagawa mawu tsiku limodzi, adatumikira tsiku limodzi, mwachangu, mofulumira, pomvera mawu a Jehova. Ndetso timanena kuti kudziko kuno kuli mzimu wochedwa pakuchita zinthu. Kudziko kuno anthu sakufulumira. Kutako ena nkachiwanda kamene kadangokulowani, chilichonse mumakonda kupanga zinthu mwa late. Kubwera kutchalichi kupeza anthu akumalisa, kubwera kugulu kupeza anthu akumalisa, nthawi zonse kuntchito kubwera anthu atatopa kale. Kumangopanga zinthu zochedwa, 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 zosonkhasonkhazi, kumangopanga kumapeto, kuchita kudzidzimusidwa. Musamakhale mzimu umenewu. Haleluya! Dzufunika changu. Ndiye tinawerenga dzulo buku la Deuteronomy mochita tsindika kuti kudzali mukadzamvera mawu a Mulungu mwachangu, madaliso awa onse adzakupezani. And believer, uphunzitse moyo kumachita zinthu mwansanga. Ukangomva chochitika kumpingo kwanu, uzikhala woyambirira kuchita. Mukamamva zochitika pa group pano, muzikhala woyambirira kuchita. Kaya pa praising team yanu, ndinu intercessor ino, muzikhala woyamba kuchita. Pabwera chopembedzera, usamachedwe, pinda mawondo, pembedzera. Pofunika kusala kudya, tamachita zimenezi mwansanga. Mzimu, mzimu woti ndichitabewu, mzimu umenewu ambiri atsalira nawo mbuyo. Mzimu woti ndichitabewu, zimene sidzabwino, osamachedwa. Ukangodziwa kuti ndachimwa, udzigonjanso mwansanga, osamachedwa. Yona akutiphunzitsa. Yona kuchita zinthu mwachangu. Yona akutiphunzitsa. Yona adachimina. Yona akutiphunzitsa. Yona sakuthawanso. Yona akutiphunzitsa. Yona kukhala wachangu, sakuyenda mwa pang'ono pang'ono. Ndiganiza kuti mwina adachita chothamanga kupita kumene Mulungu amtuma. Adachita choyenda ndawala ndawala kuzungulira Nenevi mwa ndawala. Adatumikira mwa ndawala, sadachite monyenya, mwa pang'ono pang'ono. Aa, adadzipereka kwathunthu ku ntchito ya Mulungu. Ndimafuna ndikupempheni, tamachitani zinthu mwachangu, mudzichita zinthu mofulumira. Tamachitani mofulumira, kupemphera mofulumira, kusala kudya mofulumira. Tamachitani zimenezi, chifukwa mavesi onse amene dzulo tawerenga, taona ife kuti Mulungu akumafuna anthu ochita zinthu mofulumira. Ku Deuteronomy akuti mukadzamvera mwachangu. Kumvera ndi konse, koma pali changu. Kumva mawu, kuwachita mwansanga. Ukalangizidwa, kumasintha mwansanga. Changu pakuchita mawu. Ambuye Yesu pomuyitana Zakayo akuti, "Fulumira, tsika." And kutsika kwacho kukhale kwafulumira. Ndiganiza kuti Zakayo adangochita kudziponya kuchoka mmwamba mwa mtengo wa mkuyu, kungodziponya pansi, hug ndi Ambuye Yesu. Pomwepo Zakayo ndi Yesu kunyumba kwawo. Ambiri kudziko kuno ndi ochedwa machitidwe, huh? Pompaja mpaka na pano. Yesu adakuyitanani kalekale, koma kuchedwa. Pompaja mpaka na pano, pompaja mpaka na pano. Believer, Mulungu amafuna muchite mwansanga. Timanenefe masiku adusa kuti zinthu zina zimudzichedwa sanokha. Tamachitani zinthu mwansanga kwambiri. Zofunika kumachita zinthu mofulumira, kuyamba kwaya mofulumira. Tili mwadzika, tamachitani mofulumira. Kandi ni wa bizinesi, tamalawirirani ku bizinesi mofulumira. Ndinu mulimi, mudzisosa komanso kudzala mofulumira. Muli pa ntchito, mudzipita ku ntchitoko mofulumira. Onse achangu machitidwe awo, Jehova makomedwa nawo. Onse achangu pa machitidwe, kumwamba makomedwa nawo. And palengezedwa madaliso: wodala m'mudzi, wodalanso kubwalo, dzodala dzombiramo mkate wanu, mudzakhala wodala ntchito za manja anu, Mulungu adzadzidalisa. Enanu, enanu kukulukutikaku kuchedwa, kuchedwa pakuchita zinthu. Musamatsanze anzanu, mudzichita zinthu mwansanga, mofulumira. Yona atiphunzitse, Yona atilangize. Takhala ochedwa, ochedwa kutenga mbali, mochedwa kuganizira, mochedwa kujijilika, mochedwa kupereka comment, mochedwa. Haleluya! Lero tikunena kuti kupasuka. Believer, tili message lero. Jehova ampasa chonena Yona. Jehova ali ndi chonena ndi mtumiki wake. Yona, Yona alowamo Nenevi. Yona ayamba ulalikira. Yona akugawa uthenga. Yona ayamba kona la mudzi. Yona akulalikira. Chete, patsala masiku 40. Nenevi, mvetsera. Nenevi, mvetsera, pasala masiku 40. And message yaja nkanena kuti Jehova after 40 days ngati simusintha, after 40 days Nenevi apasuka, Nenevi asakala, Nenevi abwera mansanza, Nenevi Mulungu ansasa, ansasantha, Nenevi Mulungu ambabada, Nenevi saoneka mene akuonekeraku. Ngati mukudya, tamverani, patsala masiku 40. Ngati muli pa ntchito, tamverani, patsala masiku 40. Neneviyu, Neneviyu sakhalanso chonchi. Maofesiwa sakhalanso chonchi. Maufuluwa sakhalanso chonchi. Pastor Yona, Pastor Yona aulalikira, auphunzitsa, sakuchosera message. Jehova antuma, katsutse Nenevi. Jehova antuma, dzudzula Nenevi. Jehova antuma, dzudzula, chenjeza Nenevi, masiku asala ochepa. Haleluya! Message akwauza kuti mudzi ukupasuka, mudzi ukupasuka, mudzi uno ukuonongeka, mudzi uno sukhalanso chonchi, mudzi uno dzasokonekera. Ndimafuna ndinene ku dziko, ndili ndi message ine. Believer, kwatsala masiku ochepa, dziko lino, dziko lino ipasulidwa. Kwatsala masiku ochepa, Afirika ipasulidwa. Kwatsala masiku ochepa, Yesu mfumu ya Ayuda akubwera. Kwatsala masiku ochepa, diso lathu tidzampenya, maso athu tidzampenya. Yesu akubwera, Yesu akubwera kudzatenga oyera. Yesu akubwera ku dziko lino. Yesu akubwera kudzapasula. Yesu akubwera ku dziko lino, oyera adzatenga, koma dziko lidzapasulidwa, dziko lidzapasulidwa. Ngodala amene amamva message, ngodala amene amasintha makhalidwe awo, ngodala amene amachita changu pogonja. Koma ndimafuna ndinene ku dziko, kadzukoma, kadzuwawa, kamuli pa chimpando cha wofowofo, kaya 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 moyo wanu kuyenda bwanji, patsala masiku ochepa, patsala masiku ochepa, dziko lapansi pasulidwa. Patsala masiku ochepa, Yesu mfumu ya Yuda akubwera. Patsala masiku ochepa, masiku atsala ngochepa. Believer, kumene tachoka nkutali. Akubwera Yesu, nthawi yatha, dziko ipasulidwa. Akubwera Yesu, nthawi yatha, tembenuka mtima. Akubwera Yesu, nthawi yatha, siya kuhula. Akubwera Yesu, nthawi yatha, leka zibwana. Akubwera Yesu, nthawi yatha. Believer, kwachoka ife nkutali. Wina kuti ayi, zikuoneka kuti masiku alipobe. Chabwino, ngati Yesu achedwe, koma iweyo umpeza konko. Believer, ngati Yesu yosabwera chaka chino, ngati Yesu yosabwera chaka chammawachi, ngati Yesu yosabwera wiki ino, anthu tsiku ndi tsiku akupita. Onani pa gulupu pano, mudzamva kwachitika maliro, kwachitika maliro. Muganiza anthu amene akumalira wanzeru alibe? Mumadzitenga kuti iniyo ngochenjera kwambiri kapena kudziwa kumwa mapanadolo, kuti ine nimatsata mapanadolo, mmamawa nimaponya mkamwa awiri, masanaso kwaponya mkamwa awiri, ndisanagone nimamwaso atatu. Muganiza kuti mukhala moifa cha mapanadolo, Ena mafika kuti amankhwala adapasidwa ndithu, koma anachedwa kuamwa. Tamverani, ngati iyeyo mumkwatulo achedwereko pang'ono, ifeyo mmodzimmodzi tikunkakonko. Ifeyo mmodzimmodzi tikampeza konko. Lero tikamati auja atisiya, amakhala kuti akunka konko, akunka konko. Ndiye ukamapita konko amakuuza kuti chabwino, wafa, malo ako ndi awo. Believer, kuli malo awiri, kuli malo awiri okha: mparadiso kwa moyo wosatha, komanso ku gahena, ku chilango chowawa. Ena mumanamizana kuti kuli malo ena achitatu. Bodza, bodza. Malo ndi awiri basi. Ngati sudamulandire Yesu uli ndi moyo, ukangomwalira ndiye kuti wasankha kuti ndidzakhale malo oyipa. Ukamulandira Yesu uli ndi moyo, ndiye kuti ukumuza Yesu, "Sindikufuna ine malo oyipa, koma mparadiso." Chenjezo langa, patsala masiku owerengeka. Malawi, patsala masiku owerengeka. Mozambiki, tamvetsera, patsala masiku owerengeka. Mvetsera Afirika, patsala masiku owerengeka. Pamwana wa mzungu, tamvera, patsala masiku owerengeka. Yesu amuna amuna akubwera. Yesu mfumu ya mafumu akubwera. Yesu kalonga wa mtendere akubwera. Ulendo uwu, ulendo uwu sakubwera kudzaphunzitsa. Ulendo uwu Yesu akubwerawu sakubwera kudzalalikira. Ulendo uwu, ulendo uwu akubwera kudzatenga, akubwera kudzaweruza dziko, akubwera kudzatenga woyera mtima. Akubwera ndi diso lililonse lidzampenya, lidzampenya, lidzampenya. Ndimafuna ndinene, Yesu akubwera kudzapasula. Baibulo lina kuti zonse zimene maso anu akuziona zizidzatha, koma mawu a Jehova adzayima. Timayimba nyimbo imene, "Mawu adzayima, mawu adzayima, zinthu zonse zidzatha, mawu adzayima." Ndekuti zonsezi zidzapasulidwa, zonsezi zidzaonongedwa, zonsezi zidzasakazidwa, zonsezi zidzapita. Adzasakaza china chilichonse, adzasakaza chilichonse. Malembo anena kuti Yona ali Nenevi. Sindikudziwa dali ndi chimkuzamawo ayi. Yona ali ku Nenevi, panalibenso kuti mwina ali pa nthuthumula ayi, panalibe kapalasa wa njinga ayi, analibe, analibe lenja. Yona adanyamuka, Yona adalowa mudzi, Yona ayambalalikira, Yona ambaphunzitsa message ajanena kuti patsala masiku 40, patsala masiku 40, Nenevi apasulidwa. Patsala masiku 40, Nenevi aonongedwa. Patsala masiku 40, mudzi uno uwonongedwa. Patsala masiku 40, maofesi agwesedwa. Patsala masiku 40, zinthu ziyipa pa Nenevi, zinthu zisokonekera pa Nenevi, zinthu zibalalika. Haleluya! Andidalisa Yona sakusintha Chichewayi and sakusintha tone, kuchokera kona la mudzi mpaka na kona la mudzi, kuchokera kona iyo mpaka na kona iyo. Aliyense adamvetsera, aliyense adatchera khutu. Mafumu adamvetsera, mapresident adamvetsera, asilikali adamva. Kudalibe mmodzi amene adadzuka nkudzamuza kuti wadzitenga kuti fa. Masiku ano good news ikamalalikidwa, uthenga wodzudzula kamalalikidwa, ambiri amakhala amakani ndi ndale zimene dzimwe dzitenga kuti sidzingatheke. And Nineve kundidalisa Yona akulalikira, kudalibata anthu ajazi aliyense ngati padali nkhani kuti chete, tamvera Yona akudusa, "Samalira Nenevi, patsala masiku 40, Nenevi abwera bwinja. Patsala masiku 40." Nenevi apasulidwa, kwatsala masiku 40. Nenevi asakala, kwatsala masiku 40. Baibulo linakuti anthu onse aja adali zii, padalibe msilikali amene adamuyandikira ndi mfuti kuti zimene ukunenazi ukunena chani. Panalibe ngakhale mmodzi, olo mfumu panalibe, ngakhale wachamba aliyense ozunguza, amisala onse, openga onse, achamba onse adali du, zimfiti zonse, asataniki onse adali du, mahule onse adali du, oledzera onse, kachasu mutu mubalala. Yona ulalikira, Yona kulalikira, aliyense akumvera message, aliyense akumvera uthenga. Uyang'ana nkhope yamene akumvera uthenga yasintha, wina misozi ikugwa m'maso mwake. Mtumiki Yona akulalikira, uyu adusa mtumikiyo line by line, uyu adusa mtumikiyo door to door, uyu adusa mtumikiyo. Tasala masiku 40, Nenefe akupasuka. Haleluya! Nenefe amandidalitsa, Nenefe amandidalitsa. Panalibe womgenda, panalibe womgenda. Yona sanagendedwe. Believer, mukawerenga buku la Jeremiah, atayamba kuphunzitsa kan chapter 26 kasindulakwisa, atayamba kuphunzitsa Jeremiah, anatumidwanso choncho kuti pita ukanene kuti mudzi udzabwera Silo. Zidakhala bwa Jeremiah atangophunzitsa, atamtumanso Mulungu choncho kuti mudzi unowo ukuwonongeka, mudzi unowo ukusaka. Mudziwa chimene adachita? Akuti mafumu, asilikali adabwera kwa Jeremiya, I mean, Yeremiya ya Chichewa, Yeremiya, ndikumuuza kuti wazitenga kuti iwe maofesi mene tamangira mukamanene kuti mudzi uno udzabwera bwinja. Baibulo nakuti adamgwira Jeremiya ndikumkanyanga pakhosi, kumthira makofi. Ukuneneranji zimenezi? Bwanji ukunena kuti mudzi wathu udzapasuka? Mmenyeni, mtibuleni, mkagadeni, iwe sintha. Oh, haleluya! Jeremiya akuti kamundimenya, kamundizunza, kumwamba kwanena kuti mudzi uno ndi bwinja uno udzabwera Silo, zimanyumba zonsezi zipasuka, maofesi onse wakupita Silo. Adankanyanga, adamtibula, mukawerenga buku lanu, mpaka adammanga ndikumuyika ndende mmatope. Walalikiranji zimenezi? Kudakunda zimene dziko langa likuchita. Uthenga wakulapa umanyansa ena ena ena. Kukumana nawo akhoza ndithu kuti tchola khofi ndithu. Believer, kuli anthu ohula ku dziko kuno. Ena ena tikamakumana nawo ndi message iyi ayona isakutipasa somoni. Ena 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 anyansidwa nafe kwambiri, ndipo akadakhala kuti ali mchikwanje pandekha akhoza kundikhapa. Chinzimu cha anthu akusiwa ndi anthu zimene adazilalikira Jeremiya zoyipa. Nenefe kundidalisa lidu, Nenefe alibara, Nenefe akumvetsera, zoyimba datseka, zovina zidalekeka, chilichonse bata, aliyense akumvetsera Pasta Yona kulalikira, pasala masiku 40, mudzi kupasuka, mudzi kupasuka, mudzi kupasuka. Aliyense, aliyense zidankhudza aliyense. Palibe amene adanthamangira kuti chonde, can you come again please, mwina musinthe message, bwanji mukunena zimenezi? Yona adalalikira kona mpaka na kona, dera mpaka na dera, tsiku limodzi maliza message yotumikira, mudzi upasuka, mudzi upasuka. Mudziwa dziko lino limasangalala kwambiri kumangwauza za chipambano chawo. Mumasangalala kwambiri ni miracle money, huh? Haleluya! Mugwira ntchito, mukangokhala pa miracle money, ndikutsimikizeni pano ndi ulesi ndi utambwali. Kwausa kuti ulape, amakhumudwa. Kwausa kuti wachimwa, amakhumudwa. Kwausa kuti konza moyo wako, amakhumudwa. Koma kwasona kuti ukubolesa, ukupambana, upompano pompano, ukwera ndege mpaka na America, business yako dzikaoda ku Canada. Basi, I receive, man of God. Ndiye mano nkuoneka osana kuti ukuchita phada lapa, sakukondanso. Kuteko ena tiboroka boroka, ena panga left ma group. Haya haya, dzikuoneka ngati, dzikuoneka ngati, ehe. Tamvera, patsala masiku owerengeka, patsala masiku owerengeka, nthawi yathu. Ndichenjeze dziko langa, kaya ndinu bwana, kaya ndinu osauka, kaya muli pa ntchito, kaya simuli pa ntchito, kaya mwakwatidwa, kaya simudakwatidwe, nthawi ya pansi pano yatha. Nthawi ya pansi pano yatha. Ndipo tamverani, Jehova ngati simusintha akupasulani. Kupasuka kulipo. Ngati ukhalabe wachibwana, udindo wako upasuka, banja lako lipasuka, banja ndikuti bizinesi ipasuka. Ambiri mukundivomereza, busa, zanga zikupasuka, zanga zikupasuka. Yona dalalikira koma mphwayi. Ena mudankanyanga Yona, ena mudankanyanga Jeremaya, ena mwanyoza Achare, ena mwanyoza Lapani, mwanyoza Kambiri, mwanyoza Yasini Gama, mwanyoza Njanje, mwanyoza Juma Juado. Bwanja makunena kuti nthawi yatha. Mwanyoza zitumiki pa dziko pano. Wayi, tamvera, zako zipasuka. Ndiukampa ndi angati amene dzayamba kupasuka? Ena ena maudindo awo apasuka, ena ena chuma chawo chikupasuka, ena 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 nofu wawo, thanzi lawo, thanzi lawo likupasuka. Kupasuka kwa thupi, kupasuka kwa thupi, kupasuka kwa thupi. Kwatsala masiku owerengeka, chemwa thupi lanu lipasuka, mnofu wanu upasuka. Ndikudziwa simundikonda. Dzimankhwala mukumwadzo zidzafika osagwira ntchito, mnofu wanu upasuka. Dzimankhwala, dzindondocha dzobera anzanuzo, pasala masiku 40, ndondocha sidzagwiranso ntchito, dzipasuka. Ndikuti dzipasuka. Chuma cha magazi chimene muli nacho, pasala masiku owerengeka, dzipasuka, dzipasuka. Banja imene mudachita kulanda, pasala masiku owerengeka, dzipasuka, dzipasuka, dzipasuka. Chuma cha anamasiye chimene mudalanda, pasala masiku achepa, dzipasuka, dzipasuka, dzipasuka. Zimenezi zipasuka. Jehova asakaza, Jehova alikika, Jehova akukanta, Jehova akubabada. Jehova, Jehova, pasala masiku ochepa, chiminista chipasuka, chipasuka. Ndikulankhula ndi ena, phada mwaonjeza kumpingo kwanu, pasala masiku ochepa, chipasuka. Pasala masiku ochepa, chipasuka. Ngati simugonja, ngati akunenefe, ngati simugonja, masiku asala angochepa. Mpingo wanu atha zaka zingati m'Malawi muno? Message kunena kuti patsala masiku owerengeka. Mchitidwe amene mukuchitawo, patsala masiku owerengeka. Chibwana mukuchita, chimpingo upasuka. Patsala masiku owerengeka. Pachoka inu kunkurali, phada mukuchitayi pakwayayi, phada amene, tamverani, tamverani, pasala masiku owerengeka. Chikwaya chingati simulapa, chipasuka. Muli bwanji ma intercessor? Ngati mudzipembedzera muli mu uchimo, tamverani, pasala masiku owerengeka, kagulupu kama intercessor kapasuka. Amayi achigwirizana, mukugwirizana kumene? Amayi atolika inu, amayi atolika, amayi amvano, aha, kumapita kuchigwirizano nkumazeranso ndi amuna ayi. Pasala masiku owerengeka, chigwirizano chipasuka. Mulungu anyansidwa. Mukumasonkhana mu dzina lake, mukuchitanso nyansi. Mulungu dzikumuyipira, Mulungu dzikumuyipira nkumayimba kwaya, nkumapasalanso zimimba. Mulungu dzikumuyipira zona olalikira kumachitanso phada. Mulungu dzikumuyipira mabishopu mukuchitanso uchimo. Kwasala masiku owerengeka, kupasuka kulipo, kulipo kupasuka. Sindikudziwa, sindikudziwa ndikulankhula ndi angati amene anatabusa kuno. Kupasukako kwayamba kale, kwayamba kale kupasuka. Mudali abwana, lero ndinu abwana kupasuka. Bizinesi inkaenda kwambiri, lero bwa dzamba kale kupasuka. Ena ndilankhula pano thupi lonse nkupweteka, matenda amene akuti asakudziwikanso ye. Kupasuka mbanja, mbanja kumangolumana. Tamverani, ngati simumpepesa Mulungu mwansanga, kwasala masiku owerengeka, aliyense adzakhala kwawo, mukhadzulana kopya. Kwasala masiku owerengeka. Yona mwana wa Amitai akuti 40 days, 40 days. Kupasuka, kupasuka. Ena, ena mumarama chuma chanu, kwatsala masiku owerengeka, zimenezo zipasuka ngati simugonja. Ena, ena mmarama njoka, muli ndi njoka zobweserani ufa, ena njuchi, ehe ehe, zoba ndalama za ena njoka. Ngati simudzileka, meseji imene atumidwa Nkhunda mwana wa Amitai, patsala masiku owerengeka. Believer, believer, mwana wa Charles akunena kuti patsala masiku owerengeka, patsala masiku owerengeka, dzipasuka, dzipasuka, dzipasuka. Dzimabizinesi dzipasuka, dzimautumikiza phadazi dzipasuka, dzipasuka, dzipasuka. Dzimakwaya dzochita phada dzipasuka, dzipasuka. Dzimagulupu dzoyipa dzipasuka. Pasala masiku owerengeka. Bwanji zisadaonongeke mumpepese? Bwanji zisadaonongeke mumpepese? Thanzi zisadaonongeke mumpepese, mumpepese zisadapasuke. Mulungu akonzeka kupasuka, Mulungu akonzeka kupasula, Mulungu ali ready kupasula. Akungudikirira kumaliza kwa Yona. Mulungu ali ready kupasula. Inda dzikuyenda lero, dzikuyenda lero, dzikuyenda lero, musangalala lero, mudyerera lero. Kwasala masiku owerengeka. Believer, mundilondole mmawa. Atate, mu dzina la Yesu, zikomo. Musadapasule mumachenjeza, musadapasule mumachenjeza. Ndimakukondani pa chimenecho. Simudzaononga musadachenjeza. Musadapasule thupi la uyu mwachenjeza, musadapasule banja lache mwachenjeza, musadapasule bizinesi ndi ulimi wache mwachenjeza, musadapasule mpingo uwo mwachenjeza, musadapasule ministry mwachenjeza. Mthandizeni mwana wanu uyu kugonja, mthandizeni mwana wanu uyu kudzimvera chisoni, mthandizeni uyu pamene akupepesa. Jehova, mthandizeni mwapaderadera. Mzimu Woyera, Mulungu woyera, mukanena mwanena, muli ready kupasula, muli ready kupasula, muli ready kupasula. Jehova, mutikomere mtima tonse mdzina la Yesu oyera mtima. Tiyankhe kuti amen and amen.